ehkä kaasa. Mõtelge oma lugudele. See oli minu lugude, see on tänaste lugude jutustamise eesmärk. Et me kõik leiaksime üles oma lood. Ükskõik kui väikesi killukesi me kokku kanname, need on episoodid Eesti rahva ajaloost. Seda lugu jätkuvalt kirjutada peaks olema meie kõikide missioon. Veel kord tänu tulemast. Ühel päeval ma mängisin mõttega, et kui ma saaksin oma tütrele pärandada ühe asja, et mis asi see siis oleks. Ja see üks asja oleks elurõõm. Mitte elujõud, mis on selle eelmisega seotud, aga just elurõõm. Ma mõtlesin oma tütre peale, et väga tihti juhtub niimoodi, et emad, vanaemad, vanaisad surevad ootamatult ja neil jääb mingeid olulisi asju oma lastele ütlemata. Et ma mõtlesin, et no, ma ei kavatse veel kohe hinge heita, aga ma teen selle asja ära. Et kui minuga peaks kunagi juhtuma, siis on tütrel midagi sellist olulist, mida ma olen talle tahtnud öelda. Sest üks selle projekti põhilisi küsimusi oli ju see, et kes ma olen. Ja tõesti ma ei osanud sellele vastata. Ja ma võtsin nüüd selle aja. Tavaliselt seda ei ole ju, et ma võtsin selle aja ja mõtlesin järele, et aga kes ma siis olen või mida ma tahan siis oma tütrele öelda. 23. augustil 89. aastal käisime ema ja isa töökaaslastega Balti ketis. Ma olen juba aastad olnud pigem elulugude kuulaja, eluloo intervjuude tegija, nii et selles mõttes oli minu jaoks väga huvitav kogemus ise rääkija rollis olla, oma häält usaldada ja usaldada seda lugu. Ja minu jaoks on teater alati olnud selline kohtumispaik eelkõige ja seda sügavam ja vahetum ja aga samas ka õrnem kohtumine on, kui laval esitatakse ajalugu või mälu käsitlevaid teemasid. Selles mõttes ma tundsin seda, kuidas ma seda oma elulugu, oma lugu ja oma lähedaste lugusid kirjutades, meelde tuletades. See, et ma mäletan neid ja see, et sellel sõnal on hoopis teine tähendus, kui me igapäevaselt oleme harjunud mõtlema, mida see ma mäletan tegelikult siis tähendab. Ja see, et kui mina mäletan, seni kaua on need inimesed, kellest ma rääkisin, seni kaua nad on olemas ja seni kaua nad on. Mind pani see kõige rohkem mõtlema ja minu jaoks see on nii palju minu eluloo põhjal või see kuidagi minu loo, minu eluloo mõtestamine teiste läbi, et ma nägin neid teisi ja teiste elulugusid ja samal ajal uurisin ka sain enda vanemate ja vanavanemate kohta rohkem teada ja et kuidagi läbi teiste enda eluloo ja enda koha mõistmine siin maailmas. Vanaema ei usu, et tal sõja tõttu elus midagi tegemata või olemata jäi. Mind hakkas kummitama üks lause ühest Merle intervjuust, mis kõlas siis nii, et see elulugudega tegelemine, eluloo rääkimine annab inimesele just kui tagasi, selle eluloo tagasi. Ja nüüd, viimastel päevatel, ma olen äkki väga teravalt seda mõistnud, tõepoolest, jah, kui oluline on see mälu ja kui oluline on selle mõistmine, et see minu väike pisike lugu, see minu väike tähtsusetu kogemus, kui ta panna teiste kõrvale, et tal võib olla mingisugune väärtus, nii minu kui ka teiste jaoks ja ta juhib mind ka ise endale lähemale. Vari tuleb maalida alati tumedamalt. Valguse jaoks võib värvi panna paksult, aga vari alati tumedalt. Õrna, mäletan hirvevargi miitinguid. Ma tunnen, kuidas minu isa on kirjutanud. Aga minu vanemad info levis tohutu kiirusega. Me kõik olime kodus. Vahetult enne üritus. Minu vanemad kartsid. Minu ema vanemad, kes elasid koos meiega, nemad ka kartsid. Nad panid vati teki ka akna ette ja pidasid jõule. Kirikusse nad ei läinud, sest vaatajad olid väljas.